Oh io ce li ho AAAAAH Si installo proprio Fra io lo insulto a questo Alte F4 E' blaccia per i miei benvenuti in questo video come sempre sono Tecnoid e siamo tornati in un nuovissimo video Oggi ragazzi vi voglio andare a narrare la storia di tre nabbi E i tre nabbi sono Tecnoid, Money e Jack Che per loro disgrazia hanno deciso di provare questo nuovissimo gioco di nome Escape from Tarko Un gioco nel quale tu devi entrare in questa mappa, prendere più loot possibile e uscire senza farti ammazzare Perché una volta che muori dentro al gioco tutto il tuo loot viene perso Un gioco che non ti dice chi è il tuo nemico o chi è il tuo amico Un gioco che ti chiede di evadere dalla sua mappa senza farti avere né la mappa e né una bussola Preparatevi, godetevi lo spettacolo perché questo sarà il primo e ultimo video Dato che il gioco l'abbiamo disinstallato o come dicono i più esperti l'abbiamo disillastato Detto ciò, buona visione Ragazzi dov'è che siete? Allora io sono in tunnel Io sono in tunnel Io lo devo spawnare Saltate Allora io sono in tunnel che sto a ti beggare Io te lo faccio a uno di voi Fancazzista, basta mi caldo No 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 sono io, sono Tec Sono io, sono io Chi sei tu? Questo qui con il cappello da cowboy Sono io salto Ok allora io sono questo Jack Ti stai ti beggando money Guarda sto facendo rainbow Ok io sono con Tec Chi è quello che salta? Non ha capito un c***o Ce n'è uno davanti a me ragazzi E ammazzalo non siamo noi No è scav, è un scav bot secondo me No fra salta, salta No no Tec Che è prima per fare scavo Jack aspetta chi è salta Io Io no io no Io sono con Tec Io sono con Jack al tunnel Tunnel dove? Siamo nel tunnel che è sotterraneo Chi è? Qualcuno Noi sentiamo che sparate ma non vi becchiamo Vabbè Vai su vai su Jack Controlla dall'altro lato Spara un colpo e vieni da noi Vai spara Va da qua da qua monete Eh sono proprio dall'altra parte loro Sì si sali le scale qua dietro ci sono Raga vi stiamo busciando Ok ho visto il tunnel L'entrata è nel tunnel Tec ti devi buttare da qua Aspetta che non c'ho più Chi è l'altro come buscia No che c***o mi ha sparato Ma è mongoloida quello che mi ha sparato Oh sei morto Jack? No no sono nel tunnel Sono alle porti rossi L'altra volta Io sono sotto terra Io sono dietro un barillo alle porte rosse Vieni Io guarda che t'ho perso di vista bro Dove c***o è andato Perché corri così? Sono dietro di te money Oh chi è sto qua Chi è sto qua Chi è sto qua Che mira Che è entrato in una porta rossa E sta sparando ora Non siamo noi Noi siamo dove eravamo prima Jack Ma è stupido Controllo tutto il corridoio Non possono passare Oh chi è sto qua Chi è sto qua Oh Jack girati Non sono io Non sono io Io non c'ho nessuno Io non c'ho nessuno Allora è uno scav bot Perché era vestito come te Stesso cappellino cowboy Allora io sono Io sono nell'altro Quello sbagliato C'è presente quello di prima Devo venire? Le vede con le due cisterne enormi Sono le due cisterne enormi Anch'io sono alle cisterne enormi Sotto alle cisterne enormi Scendi sotto Scendi sotto C'è la luce verde Vai alla luce verde Stai attento Dillo quando ci sei Qua sei alle scale Ok Sì sì sono io Sono io Sono io Chi è che spara sto s*****o C'è un colino Ci sono i player Oh oh Ci sono in due qui eh Eh ma ha arato Ma guarda Perché guarda che gli hai sparato No non ho sparato raga Si chiama Usare il brain 2 milioni e 7 Non è che lo dice Io spendo un milione Per una Lascia i nemici E invece me li tengo Mi faccio la roba da 2 milioni E la uso quando sono sicuro Che servono Per andare a factory Con la roba da un milione Ti devi vergognare Quando giochi con noi Ti devi vergognare Oh adesso Mi fare fare brutta figura In life Che mi vieni Che dentro Un cazzo di giubbotto Oh ma no Ma ragazzi Dai ma io vi voglio Ho chiesto di aspettare Che mettevamo I bagagli La così Io vi riconoscevo Le bagaglie Ma noi ci compriamo Tutti i ticket Le bende Le bende zio Le bende Ma qual è bende Ma che bende Ascolta Aspetta È un bote È un bote No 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 Io voglio le bende Tec Non lo vuoi Tec Ascolta Mi riconosce Fra io lo insulto a questo Fra io lo insulto a questo Ascolta Oh Tutti i due Basta La terra Nessuno Ok Girate Tec Tec Non fare il bote Dove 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 Quello lì Questo Stiamo Boccando tutti No no Sono a posto Wow Che arma Che mi hai dato Vai Ok Vai E scappiamo Qui Come Contra tutti Nel tunnel Let's go Let's go Tutti nel tunnel Vai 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 Jack vieni Stiamo noi due E dietro Sotto Sotto Perché devi andare là Sotto qua Oh stai zitto Non so dove che devi andare Tu mi dici sotto Un attimo che torno indietro Inutile che lo urli di nuovo Eh Dai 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 Sotto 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 Ok Però non c'è nessuno Fermo Però non c'è nessuno Ok Dovremmo andare ai banni sopra Ok Si vai Chi è con silenziato Chi è con silenziato Siamo da south Siamo dall'altra parte Venite con me Venite con me Venite con me Vai vai Può darsi che sono già in bagno Sto attento Eh infatti Sì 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 Gli usciamo noi dall'altra parte Oh Morto uno Era quello silenziato No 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 Vai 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 a destra Vai a destra Non c'è nessuno fra Con quella shot Dai cammina Ecco Non c'è nessuno Mi hanno ammazzato Dove sei? E' qua di fronte il tipo Mi hanno ammazzato E' di fronte a me Ucciso Ma che c***i tu Hai ammazzato Mori tu Dai a settare La settare Per favore Lascia stare Mi c***o Ma perché si è andato La in mezzo al tunnel Ma io non ci credo Ma io non ci credo Ma siete assurdi siete Mi prendere Eh sono molto Grazie Grazie Dai zitto Vedi perché mori Quando ti dico Vedi perché quando ti dico Che io non porto Faccio bene Quello si mette davanti Da dove c'è il nemico Pure loro Pure contro Ma non è che ci sta andando Dentro il tunnel No che esce dal tunnel Così sembra che è il nemico C'è un crudo uscito Sulla luce verde Sì Sono io Sono io Non mi sparate Non mi sparate Sono io Eh ma non c'è nessuno Dove sei tu Voglio sento sparare Io sono esattamente sopra Alla lampadina verde Voi Veniamo prendere Dove siamo morti Ma arriviamo Ho capito Ti sto dicendo Sono in quei tunnel Non luttare Non ti sparo un colpo in testa Ma che c***o Ma che c***o è oh Ma che c***o è oh Ma c***o è io Dove è? Dove è? Chi è sulle scale? Tec sei vicino alle scale Io ti ripeto Sono sopra il coso verde La luce verde Dei tunnel Dietro alla cisterna enorme C'è la luce verde Io sono dentro Alla luce verde Nasconde Qua c'è la cisterna E la luce verde Non c'è nessuno Allora vuol dire Che non siamo Sullo stesso server Appunto Questa è Cerco gente Fa C'è gente seria L'ultima volta L'ha fatto con me Anche l'ultima volta Appena sente spari Si nasconde lui Ha paura Sì ma anche l'altro Che gli spara addosso Non è che Uno mi ha detto tunnel Io uno mi ha detto tunnel Io vedo Che è arrivato Mi f***o No gli sparo Quindi se lui viene da tunnel Se era che stava andando Ok era lui Che sbattava Ma se stava uscendo dal tunnel Ma ci rendiamo conto Ma ci rendiamo conto Che in sto giochino Facciamo fatica a capire Chi c***o Va in team nostro Come c***o Possiamo giocare a un gioco In modo competitive Se facciamo fatica a capire Chi c***o Nella tua squadra Ok vieni No dall'altra parte Dall'altra parte c'è l'uscita Ma che c***o Ce n'è uno qua Ce n'è uno qua Sono io Sono io Basta basta Abbate rotto il braccio Lutali l'arma Lutali l'arma Veloce Ora mi cuore Sono io eh Non mi sparate c***o Andiamo Jack Andiamo Oh c***o Oh ce n'è uno a sinistra Ce n'è uno a sinistra Spostati Ammazzato Tomore Uno che si luta Questo qui Io io Raga da dietro Arrivo Chi è dietro di te Dove La Arrivo Togliti C'è un zalo di vita Ma fra Io non capisco se è lui Non è lui Prendimi Vai che non va giù Uno di voi è ancora vivo No Io no Tutti morti Sì Sgheres Invitatemi No fra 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 Sono incazzato Eschere Eschere che si va su Fortnite Eschere di nuovo pompa 78 58 Vai vai Ok Fermi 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 Chiudi la porta Entra dentro Vedi se si apre quella No Oh Oh Efa Ammazzalo sto co***o E' come gli l'arma Che è mia Allora Disinstalla Oh c'è I tedeschi No io ce li ho Mamma mia sto jumpscare Ecco mi hanno ucciso Lo disinstallo proprio Lo disinstallo Ma fra Quando io dico una cosa è quella fra Questo gioco è un stress mentale Ok Perché ho rotto il c***o Passare tre ore C***o a giocare a sto gioco Per luttare Dopodiché sono a zero di nuovo Va f***o Sì